chluisteáil den chéad uair ar fifa a 8. Tá áráin de bhainm Móra ón gceoltóir Outsider ar umríonn an Ríomhchluichí cáiliúil sacr. Siúlaíodh fifa a 8 inné agus meastar go méid siar cheann na cluichí riomhaireachta is mó im léana. Áráin de hangach se an Móra a bhfuil tedal agus cuarfa Gaeilge ige. Is as an éanach a tibredáran de sean Corcran nó Outsider más fearr aithne. Tá an táráin teamnathe do fáiste a bhfuil syndrom Down ar. Duine a bhfuil aithne farsanta ag Outsider féinar. Bhí tionchar anna bhór ag an páiste ar, trá rábh chrí bhriste a dúirt sé. Tá conradh nua sinithe ag Outsider le Warner Music. Is féidir ina bheith súil le neart tarla bhaid amachchansal. Le conradh é be go leor áráin eile in Gaeilge chuma. Is bra an rud é go bhfuil Gaeilge chluisteáil ar fifa den chéad uair. Tá trachtareacht Gaeilge ar fáil do chluichí Móra, sacr agus GAA le blianta beaga an nuas. Nar bhúntaach trachtareacht Gaeilge bhí ar fáil sna cluichí fifa. Salig é. Gibbons all on the park at Dockerstach, Shanstoir Hall, agus another from Leon to get out in some. A RTA agus a TG Cahar an bhfuil sibh gaiistecht. Tuairis ciú I gopla áit gur béis seán chéad uair go Gaeilge le chluisteáil ar Ríomhchluichí láir srutha. Tá dul le mó orthu áfach. Is gádul có fada siar le 98 agus an chéad Metal Gear Solid. Chur Rica Muranacha áráin a bhainm The Best Is Yet to Come le chéile don cluiche mór le rá ó Kojima. Agus do bhain sé úsáidthe san legan Gaeilge ifaníarraigh sa glutha. Ar bháil léamh go méid trachtareacht Gaeilge sna cluichí fifa amachchansal, aber lins na trachtainna híos. Slán léamh. Nahar! Sure.